Тӕрхӕджытыл хостӕ бирӕ, хъӕугӕтӕ та се хсӕн нӕй. Ахӕм уавӕримӕ ныртӕккӕ республикӕйы цӕрджытӕ арӕх ӕмбӕлынц. Зын ссарӕн сты ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хостӕ дӕр, зӕгъӕм, сӕкӕрнизы ныхмӕ. Сӕ бӕсты рынчынтӕн аналогтӕ дӕттынц, фӕлӕ ӕлхӕнджыты уыдон нӕ хъӕуынц. Уавӕр равзӕрстой нӕ уацхӕсджытӕ. Пока не было поступления. Это уже сколько? Месяца три, да? Ну, обещают на начало февраля. Хостӕ нӕма ӕрбаластой. Ацы ныхӕстӕ афтекы кусджытӕ боны дӕргъы сӕдӕгай хатт фӕзӕгъынц. Ӕлхӕнджытӕ ныппыныдзух ӕмбарын кӕнынц, кӕй нӕ фаг кӕнынц ӕрмӕст фӕсарӕнтӕй ласт препараттӕ. С повышенным спросом на отдельные лекарственные средства имеются временные задержки с поставками препаратов. Связано это с логистикой поставщиков, производителей. Хостӕ ласыны хъуыддаджы къуылымпыдзинӕдтӕ кӕй ис, уый ӕппӕт афтектыл дӕр фӕзынд. Паддзахадон уа ӕви хи къухты уӕлдай нӕу. Бӕстӕйы кондады минӕвӕрттӕ дӕр уавӕрмӕ цырд фӕлӕууыдысты. Грипп ӕмӕ ӕхснырсӕджы афон фылдӕр препараттӕ рауагътой. Была нехватка такого препарата, как Тамифлю. Он, кстати, очень действенный против штамма свиного гриппа. Как мы выкручивались? Мы заказываем инфлюцин, тоже содержит осельптамивир, то есть получается он аналог Тамифлю. Что касается ибупрофен и ибуклин, это аналог жидкая суспензия нурофен. Он содержит ибупрофен, так же, как и сам нурофен. Также мы предлагаем ибуклин, он тоже содержит ибупрофен и плюс парацетамол. Афтекты тӕрхӕджытӕ афтид не сты, хостӕ сыл бирӕ ис. Ӕмӕ кӕд грипп ӕмӕ ӕхснырсӕгӕй сӕхи чи дзӕбӕх кӕны, уыдон зындзинӕдтӕ не ййафынц, уӕд хицӕн уавӕртӕм гӕсгӕ чи исы хостӕ, уыдон тыхсынц. Фӕсарӕнтӕй ласт препараттӕ сӕм ӕппындӕр нал хауы. Афтектӕ иуты стӕм хатт фӕзынынц, иннӕты та мӕйгӕйтты дӕр бахъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын. В январе выписывали препараты, я до сих пор их так и не получила. Вот сейчас тоже какой-то тут препарат есть или нету, не знаю. И вот сахарный диабет у меня. Я полтора месяца и по рецептам не могла получить лекарства. Нету. И вот сейчас поехала, тоже два вида дали, а два вида нету. Уый хыгъд адӕмы уӕрӕсейаг аналогтӕ исын нӕ фӕнды, сӕ хӕрзхъӕддзинад ӕвзӕрдӕр у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ цӕмӕй фӕсарӕйнаг хос къухы бафта, уый тыххӕй хъӕуы дохтырмӕ бацӕуын, медицинон къамис ацӕуын. Кӕд йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ низӕн ӕрбаласӕггаг препаратӕй не сдзӕбӕх уыдзӕн, уӕд ӕй пациентӕн сӕрмагондӕй балхӕндзысты. Если раньше как бы были прямые поставки, то теперь это как-то в окружную идет. Мы заказываем поставщику, ну просто длительность в ее поставке увеличивается. Ну как бы если мы могли за 3 дня, например, поставку сделать, то будет там в течение 2 недель. Фӕсарӕйнаг препараттӕ нӕхиуӕттӕй тынг кӕй хицӕн кӕнынц, уый фидарӕй зӕгъӕн нӕй. Уавӕр нырма сбӕлвырд кӕнын хъӕуы, зӕгъынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады. Уӕвгӕ регионы афӕдзы райдиан хостӕ ласыны хъуыддаджы къуылымпыдзинӕдтӕ ӕрвылаз дӕр вӕййы. Закупка лекарственных препаратов льготных на текущий год началась в конце 2022 года. В соответствии с требованиями федерального законодательства о государственных закупках эта процедура занимает от 5 недель, то есть мы получим препараты уже на следующей неделе. Уӕдмӕ та уал хицӕн уавӕртӕм гӕсгӕ хостӕ чи исы, уыдоны банхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, кӕнӕ та хъӕугӕ препарат хи тыхтӕй самал кӕнын. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ фарста сӕвзӕрд федералон ӕмвӕзадыл, кусын ыл хъӕуы бынӕтты ӕмӕ иумӕйагӕй, цӕмӕй се нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ хостӕ ӕнӕмӕнг кӕмӕн сты, уыдон афтекмӕ бацӕугӕйӕ зындзинӕдтӕ мауал ӕййафой. Дзӕзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.